Pakon nyamok peujeuet lalak tumbon? Ka nyamok dah. Ka nyamok dah. Oi, bèk ada tu. Rumoh nyan na ureueng inong keudroe. Inong mencuri. Paih teungoh icok-cok péng. Kah, kali cok péng. Teungoh buka pintu, keuneuk woe, keuneuk iplueng. Jaga manyang, rot u barôh. Rot u barôh patah. Kon, oh. Rot u barôh patah. Pencuri plueng. Kui ba lek nong. Itu apa? Betul kah? Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu tak mau mengerti. Kau bawa gelas kopi. Peue deh? Nyoe lagu ah? Okey. Yo. Bèk pancuri, teumeunan jih bak boh kayèe, makna jih. Keu mak jih bak boh kayèe ni rot tu. Hana peue mak kuék, mum rot pi keu mak. Pasti kau ka rasa, kau nyan peugah. Jatuh bangun aku mengejarmu, nyan nyang rot. Nyan beda. Hana nyambung kan? Ji cepat pancuri, ji bak ji lé pancuri. Itu ada tempat ayah pun. Nyan ureueng tuha awak, ureueng tuha nyoe mi jinoe ada, oh. Ada, oh. Ureueng tuha jameun apa? Ureueng tuha jameun. Iduek ada. Oh, nyoe kon jameun, anu jameun. Iduek alo? Tempat ayah. Tempat ayah. Kon ji. Oh, ji. Aku itu, oh, apa? Oleh nyan. Oh. Aneuk bu ateueh plueng, ateueh plueng pakai teupui. Aneuk bu ateueh plueng pakai teupui, nyang ka teupui teungab dah. Aneuk bu? Ateueh plueng pakai teupui. Pakai teupui. Mana na teriong na. Salah. Dek jebo nyang jadi teupui. Salah. Anak tu bui le. Tu bui ya. Anak cabi yon. Aneuk bu ateueh plueng pakai teupui. Tiong. Kon. Kan dia kamu buah aneuk bu sekarang. Kau kiban cerita. Kau lebih tu. Oh, kiban Maghrib. Maghrib, bah, nanti kalau Google lah. Karena agak jadi tu. Mana plueng tangah lagi hidung waktu. Oh, ini tengah waktu ti. Waktu, oh, tengah ini dia di. Simpel tak jawab? Hui. Bukan ah? Bukan itu. Aduh, sangat. Kan aduh, sangat. Malée. Engkau nyang dek ibu nyang maka jih malée nyang meunoe itu pun. Ibu. Ibu. Oh, kopi aku. Malée. Yalah, itu dia bui. Mak ke bu. Malée mak ibu. Kon ibu. Oh. Okey kan. Mak ibu. Ya, ibu. Ibu je. Ini kan. Tok bui. Nyoe boh. Kuis satu acuan. Ha, kuis satu acuan termakan banyak orang. Siapa makan itu duluan yang apa? Ha, dah ketua. Kuis satu acuan. Bertabukan hewan-hewan. Siapa makan tergila-gilaan. Ha. Peue benda? Mungkin lempung. Baik, peugah dah lempung. Satu acuan beribu-ribu, satu acuan. Okey lah, beribu-ribu binatang. Siapa makan tergila-gilaan. Asal kena orang kaya ni ada bus. Aku ploh biu. Gagah orang. Ha? Apa? Kuih raya. Kuih raya, kena orang kaya. Bui, bui. Ha? Bui. Ha. Pangkong dah. Bui, bui jameun. Tu kan lahé jameun tu. Upama main nama bui. Akhirnya memang jameun. Ka, ka. Dulu, dulu. Ah, binatang pun boh api. Binatang pun nyang han ijak. Nyan na keungoe, nyan. Oi, binatang lempu. Nyan, nyan, nyan. Jip, aki ni apa boh cuma ijak dikarenakan lempu. Kena mana? Ha? Nyan kok nyan. Apa nyan? Oh, lé, duek nyoe lé. Ah, lampu duek nyoe lé. Oh, jaweueb nyoe lé. Nak. Boleh, sini nak apa nyoe lé? Wah, lé, ni jaweueb nyoe lé. Itu bingit tu. Pakai kantong ni, kantong. Nanti jaweueb nyoe lé. Memang macam ni. Binatang pun berkaki. Tapi han ijak. Han ijak. Akhirnya minta lempu. Terus ni. Ka, ka. Okey. Ka, kamoe na lé. Ha? Boleh lah. Lé, lé, nyoe lah. Kami oleh air dong dah. Oh, tu bini. Ha, ju. Dah lah. Ka dendang tu je, ya. Binatang peue nyang aki teukureueng boh? Binatang peue nyang aki jih teukureueng boh? Teukureueng boh aki? Teukureueng boh. Peue, Mak? Binatang peue nyang aki teukureueng boh? Bèk kalon bak YouTube lah, bak Google kalon kadang kan. Bak YouTube kalon. Peue bak kan? Hah? Peue? Muphom lah. Binatang peue nyang teukureueng boh aki? Piké lah. Ini pikiran, ayo pikir. Wakiah. Anu buang. Ai keubeue idong bak aki limong. Mana keubeue idong bak aki limong? Ni. Mana? Kami cit idong bak aki limong. Hai, aki gamèn kumpet boh. Ui, kon nyoe. Kita nak cewek nyoe. Mak nyoe mandum. Ayo deh. Nak tekan ya? Astagfirullah. Embe dah lah. Ke embe. Ke tak sembahyang. Kita paling laju teungoh ke warna raik, warna pun. Boleh lé, baru dak lé. Peue peuglah dah meunoe. Peue lé? Teupeu boh aki nyang keunan tane. Lempu. Peugah geubeu lempu. Iya, nak. Boh aki nyang tajak. Romoh, nasi romoh. Nasi romoh peuet boh aki nyang tajak. Binatang. Nyang binatang. Oh, binatang. Binatang nyang peuet boh aki nyang tajak. Oh, au. Au. Cangguek. Au. Ah. Kebutaan. Kan cangguek nyang jak, bak leumpah. Ka. Ya. Ka, apa? Meupat, oh, meupat droe. Watèe tuboh, jih jak peuet boh aki. Watèe leuhô, ijak dua boh aki. Watèe mughrib, ijak lhèe boh aki. Seumayang. Seumayang. Dua rakaat. Watèe mughrib. Peuet boh rakaat. Watèe tuboh, peuet boh aki ijak. Peuet boh aki. Ha. Watèe leuhô, dua boh aki ijak. Watèe mughrib, lhèe boh aki ijak. Oh, mau tu, oh, binatang. Binatang. Banyak binatang, mah. Apa sih? Mana baru bahas binatang. Nyoe kok binatang. Apa sih? Ayat. Kon. Benda. Nyoe peugah ni jih cit, ha, tak pencing, ha. Kau benda. Kau. Ha, berarti hana salah jaweueb nyoe lagèe nyan. Nah, betul ni, betul. Mungkin, ha. Oh, jih, aku lagi punya orang. Ka, ka, ka. Ka, kan nempung. Hai, peue nempung watèe tuboh jak peuet boh aki. Watèe leuhô jak dua boh aki. Watèe mughrib dua boh aki jak. Ureueng. Ban lahé jak peuet boh aki, ngon jaroe ngon aki ngon uet. Boh. Maksudnya? Hai, aneuk miet, aneuk bayi. Oh, mana si tuboh? Ha. Ban lahé. Ban. Tuboh? Apa ya? Ban deh. Enam oh. Enam oh lah. Ban enam oh. Enam oh lah. Watèe tuboh ijak peuet boh aki. Aneuk miet ban lahé. Oh. Ijak. Ngon jaroe ngon. Oh. Mangka kan, peuet boh. Peuet boh. Leuhô teukan roh teudeungoe bayar nyoe dah jak. Watèe nyoe dua boh, dua boh. Dua boh aki. Kamoe kan ka tuha, ijak lhèe boh aki. Dua boh aki, saboh teuk tongkat. Ada nama tongkat? Dia tu dah. Rohom. Kok jih pada takalon gob, ka tuha, ijak di pakai tongkat. Ada dia peugah nyoe, masalah, peugah masalah agama, ataupun Jadi, masalah ni dah peugah, ya, kau peugah, kau kata sembahyang, peugah. Meunyoe dah peugah, nyoe masalah ureueng meucit, ureueng nyoe ban jih. Kon benda. Ma, ureueng benda. Kon manusia. Macam manusia jawaban jih. Pun mungkin. Cuba dah peugah. Sejenis ayat. Ini bisa rekan kata-kata sesuatu bisa ada mulai ureueng payah memang aku tak peugah. Ureueng. Ya, sebagai. Watèe lahé. Pandai nak gagam. Dua boh kaki. Hei, tuan. Nyoe kah? Kita reubah, mandum reubah. Ureueng mayang. Ha? Ureueng mayang. Imum, imum tujoh, mana tujoh? Imum tu apa ya? Ha. Bukan pantun lah. Allah. Uroe jeuet keu guda, malam jeuet keu raja. Uroe? Jeuet keu guda, malam jeuet keu raja. Tak jelas. Awak kah? Kok keju. Awak nyoe dah lah. Bamat lah udah jameun. Uroe jeuet keu guda, malam jeuet keu raja. Betul kan. Mata dah him ru, him jameun. Uroe jeuet keu guda, malam jeuet keu raja. Untung tujuh. Kiban maghrib, kiban maghrib. Jam 4. Jam 4. Kiban mak, jam 4. Tengah dah. Ha, nampak kah? Nampak. Kena tengah dah. Nampak tengah. Ilong tu fikir, peugah demek, peugah dom, peugah demek, peugah dom. Nyoe sudah. Nyoe cek bi, kadang salah cek bi, kadang salah. Nyoe cek bi jok bak lôn. Nunggu tu mi. Lampu. Uroe seungab lagèe batông. Iduek nyan lagèe bentuk guda, memang bola pancarnya lagèe guda. Atau dalam. Uroe ka rajai, oh malam. Han cit lampu, cana lampu ada dia. Han cit bi buat ahi mulok. Hek, geupike peue uroe jeuet keu guda malam jeuet keu raja. Peue gitu ya. Tiba-tiba ka lampu, lampu nyoe. Ciploh bola asoe dalam paih guda bentuk lagèe nyoe. Lagèe ipung. Pakon jamok tiep-tiep darah. Iya. Apa ya? Jawab. Nanti kita tanya jamok cit ni. Ngan dah ni. Ada. Biasa mungkin lah. Kan nyang dipikir lé, pakon tiep-tiep darah. Kena jih meunaju darah. Kena jih di. Imam Tauhid. Kena jih di. Ni simple dah jawaban jih. Nyoe hi. Kena jih di. Ha? Ni tanya di dia sama jawab. Kalau wali pun kamu anak-anak. Oh, ni nak dia jawab. Jawab dia dah. Ada pasrah ju meukah kamu fikir. Bèk fikir lôn. Nak fikir. Pula. Ha? Pakon nyamok pipit darah? Karena ni pipit asoe, karena ni pipit lé. Dikarenakan jahannam kah? Pula. Siapa je udah belum. Oh, ini benar jamok cik. Palak malu nak. Ada mengaku ada palak je. Beda jamok inong ngon jamok agam. Ha. Beda jamok inong, jamok agam, nyoe jamok agam, idong bak inong, nyoe jamok inong, idong bak agam. Salah. Jih. Jamok inong, jamok agam na. Salah. Cit, maka ah. Jamok inong dah boh ni. Wak nyoe hana tu bak boh jamok nyoe. Hana tu cara keumahrom nampak. Hana ya pasti jamok. Pai keumahrom lagi nyoe. Oh, nyoe, nyoe, idong. Nyang nan jih inong dekat. Beda nyamok inong ngon nyamok agam. Itu nyoe nyamok inong, idong bak agam. Nyamok agam, idong bak inong. Boleh tutup pintu tu. Dalam nyamok dekat kutem buka tu mohon. Udah. Bak peue beda nyamok inong nyoe? Bak peue beda? Memang bak jenis kelamin memang yang punca pertama. Tapi dia kon. Ha, tu nyan jenis kelamin ada kadang ni. Nyamok inong nyamok agam. Okey, okey, kali gua buka. Kah cuba, Mek. Nah, itu, oh. Ya, aju. Kamu kali mau pikir. Ah, ayo pikir. Jauh. Maknanya pernah nyamok inong iban tu. Neng liung. Neng pernah ikap. Hana ikap nyamok meng liung. Berarti nyang musoh jameun inong. Jameun inong. Jai kak jameun agam. Tapi yang mungkin rot toh nak depu. Ah, rot toh nak depu. Dikarenakan nyoe ureueng inong dengan pepek. Betul kan? Cale dua orang. Bali mau baik-baik. Bah. Aneuk inong digam pepek. Jadi nyamok inong. Ka pernah wata aneuk nyamok inong. Aneuk kam. Aneuk kam. Cap, cap, cap mana? Betul. Nyamok agam na murek. Ka, Mak. Ka nyamok. Ka, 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 Mak. Dem dah balik, dem dah balik. Ka. Silakan. Ada tu, dik. Aju biar ada tu. Balik klik je. Nak mangat dia kan. Pakon nyamok peujeuet lalat tumbon. Ka nyamok lah. Ka nyamok lah. Nyamok peujeuet lalat tumbon. Nyamok peujeuet lalat tumbon. Dikarenakan jamok hana jih vitamin. Wak ka. Alah. Dia hana berpikir, tapi salah ke kata kau. Jamok. Jamok. Atau kau nya menteri bupati pernah tegur, hancur dah. Jamok pernah jui darah. Maksudnya? Meunyoe lalat pernah pupuk. Pernah jui. Pupuk. Oh. Pupuk. Makanya tumbuh. Oh. Kon. Apa sih? Om. Ada rumah tengah padi. Jimat anak ampun. Kadang anak haji. Lah, lah, anda hana jaga. Bèk ada tu. Oi, bèk ada tu. Astagfirullahaladzim. Oi, aneuk gob. Ih, wak nyok. Mungkin jadi deh. Oh, betul. Betul, betul, emang. Ya. Pakon jeuet jamok. Kan jeuet pengertian. Allah Akbar, la ilaha illallah. Pakon jeuet jamok, jeuet takot keu becak. La ilaha illallah. Kon nyoe jamok uroe malam jih kan. Malam lah kat empat na malam. Oh, betul ke nyan pati ni kan. Aku tunggu ni. Ana menjaga. Daerah tu, angin kau ni kau ni. Okey, puai. Ya Allah. Cok tak bawa anjing baru. Bawa jamok memang sial. Itu. Dia nak tak dulu. Tak, tak. Aku kejut ni. Ada menurut pula. Pakon jamok dia becak. Ngon becak rayeuk. Ah, rayeuk alu. Boleh. Pakon jamok ditakot keu becak. Apa, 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 betul. Hah? Betul. Kena ada baki. Nama gandeng. Nama gandeng. Hah? Pakon jamok takot becak? Ni karena becak tiga roda. Oh, dia buah apa dia gandeng? Ada paham juga. Kah? Kena. Oh, ya, no, nyamuk. Oh, ni dah buduk ke, ya. Lam. Kah? Buat satu ni. Buat, buat satu dah. Dua ni. Satu. Bukan nyamuk. Dua tupu. Nyoe hi mu. Ni bak tupu amé ngon. Oh, meninggalkan semua ni. Berbeda. Apa, bagaimana? Pakon nyamok peujeuet lalat. Pakon. Nyoe hi. So, tupu.